Journalist Association for Assam Karbi Anglong aro Arpu ka chilaramai kipado. Jambali NGO lapen Karbi Anglong Women Justice Forum atum chingrum si peri kar om aki joy pen keron. Ingdeng Krit Roxy apong Rong Tharve Baptist Church ningka nesek pen ankimi ke choamai ke talon pon. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjuponik tha. Matijong ni phaikre phorni Diphu Matipung Arboretum Cum Craft Center along Journalist Association for Assamati Jaffa Karbi Anglong aro anso se ke pangtang pon thuji aphan thir thip pen arpu kangwaya mai ke paman pon. Assam angkang pherangkia songong bongpen kangtang nai Jaffa Mati Journalist Association for Assam Asong Karbi Anglong aro kidamtang ajirding kluipen parchapon lo. Bon sitami amithang asai kido rep anparta apor kadure penajok labang sosong thireng jeng asonsi nangman lo. Lasinon puthot labang sosong pareng pon thusi pangtang thunang po pupen matijong ni phaikrep horni thir thip lapen ingtang kring pen kepachari thuji aphan arpukimi kepek ponamai padopon lo. Journalist Association for Assam Mateti Hek Pen Jaffa Karbi Anglong District Committee puthot kimi keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado ang bongolam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak siton lo nili Central Committee along Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle along mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo Jaffa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum ye klaivet ke do pen si journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap puse tami ka charjap dun thekji laso phanlo lape Jaffa Mate Journalist Association for Assam Asong Karbi Anglong aro kepachari ponji aphat maipu sampribe dun maipu Dhorom Singh Rongphar lapen Amir Be Kong Chunbang Digit Ronghang Rap Chunbang Rajesh Teron Pachithak Chunbang Abraham Tiso lapen Sahil Ingti Dihin Rimbang Run Rongpi lapen Rostom Tokbi pen ke chenglok Bang Thong Kep Sose Atumaphan Arpu Pekponlo Labangso Jaffa Karbi Anglong aro Asong thir thipen karjap thu amailong aluhi sarpo man pen Jaffa tiripi bidi sarpo anparta thekar abirta alo ahemphu longsing teron chitong dunsi pherangkiatum kopuson aot donangji lapen ale kopi longji anparta pherangkiatum kosonsi claim nangji anparta pinnangan pherangkiatum ke claim ke dam alam the aputha than ponsi me sening samjin pen labang somai pachun pon to pini labangso Jaffa tum long body reshuffle along pini nili maipu nilphan chedon servant si pini nang pilo lapen secretary lape lage digit rong hang phansi pi ponlo lasi mupen dail tuma Central Committee long Chief Advisor sa medolo hiltum long mai long lasi koson si pherangke atum eklai bet ke dojima lapen non molom ngili tum penelong sita mega ham phang long sita me penangan pherangke phanitum ke ther ke hap sita medolo lasi labang solong hilitum eklai vet pen karjap dun thebi phan pinila solong sita menitum bidi sode che than ponlo lasi muke bangi ani sita mege hilitum anso se pherangke angbong kacharjap dun thebi phan hilitum pini akemang nc pini labang so reshuffle body reshuffle mai bangke deng ponlo News Desk Report Karbi Anglong Live
Riang bru arong along kido kelak arong arat atuma phan non kang sama porhut matha ponsi Jambili NGO lapen Karbianglong Women Justice Forum ate KAWJF atum chilang petpen piri kar aki joypen kiron pona jame ke paman pon Mati jong ni phai krip horni lakha krener kep lumba jong MEC constituency ke parlopon Riang bru arong along Jambili NGO lapen Karbianglong Women Justice Forum ate KAWJF atum chilang petpen humri damlo labang so hut Jambili NGO lapen KAWJF mate Karbianglong Women Justice Forum atum riang bru arong along kidu kelak arong arat along an palidamsi non kang sama porahut peri asap sovet sitami palepondo lason si ronga soratum rongalong akiduk akisongalam the chingki che thana mai sitami paman pondo labang so mai long Jambili NGO amai phu manop terang pensi mai chepahem phu ponlo bang so mai long Karbianglong Women Justice Forum amai phi violet bepia hin pen jesemet sorlo tuma phan kang thur pon la pen chirai kom nang chia puthak rong sora tuma phan pinangan alam than pachini pon loki charli anathu la anso se ke paprang dun thek chia puthak Jambili NGO pen rong sora tuma phan than pachini pon lapen loki charli bom amumar so tuma phan arnikang sam porphai trok apor malom lepute mumar so phan sai toy igri lo charli nang ji pusi toy ignang ji lapen thu osomara tuma phan raki hormu ke nam toy igri puta manop tiranga hin pen kachi tongdun rongara da tuma phan klardak pen than pachini pon Kardom Karbianglong Salangdoara do ana phanta nilitum ahin pen Jambili NGO la pen ke AWJF ahin pen kardom nang chupa jero itum dak kebang bangke pini ke riang bru village ake under Lumajang constituency alusi sipuri perbang ke nitum pini dak kebang abang reason na bangke la hanlo dak kiduk kisung na kelang hansni tung kebang ladak kisung do osomar da kacharli kawe se kana hok do osomar da do piklang charli thegang we ajadang we adungarai ta school we la se la haya kisung hansen nitum ke banglo akapre ka kisung do lang thek tekang long ladak ki do tum bajar hai ta hilo o damisa hilo o towar ta hilo o Bali Pathar pen presenterang Karbianglong live Pini phai kunia chekloni phai krep ho bhomtarni ada por phai kep a por pen lakhain ko rapli diopani constituency ke parlo rong tharve baptist church mate kardoma hemalong ningarong pen ankimi kichupon ahoklo pier themonit rengtik unahut kerengji aphan saiketiki akenang sotbino bonta athe asang kemisenji ke palongji aphan lake arna mari dengsi do lapen saiketiki unahut Okran anparta botor bokan la kadduka weke arnamari dengsi dobinong lason thotsi rong tharve baptist church amondoli arat sai tikisi non chirimchi bivetsi pini mondoli si chingrum si angdi si arnama hirjume chohangpon pastor birentimong pensi mai charipon anparta rong tharve baptist church youth department worship team pen arnama phan kirolun ke kan pensi mai pangchengpon Ankimi ke chomai long Samson Taro NKBA mate Nihang Karbi Baptist Association abarim amai phupen Bible angdeng ke enpon lake kalakha angdeng pi inkora nerkep angdeng so inkora trokalong pen athe pi ke enpon sok kerot aronga je aphan athok hei pu arnamalam jume sen pen thanpon Anparta Ankimi ke chomai long rong tharve Baptist Church Deacon Board mate keja atum pen members do anatum ningarong pen Ankimi ke chomai mesen pen talon pon Sinitum aholo moita pastor ni yeteng pen aprang ke nito adon taong e Ankimi cho program na puson sa adon chang pon samek la kapacitangon e pen jok nilitum ma ke ongdung pen chingrum lo na adon ma ke Khoros patita sab siksak lucet aposine tumke edon pen mani pharu siwa tangka pata me arnamalam arjulong pen birta me pai thang ilongji la salami tum kamatha pen posi ni tum adon chingrum pen mangi chusida se nong chingrum pet pen elong chingrum nang posi ni tum surina troxen ing kan pen piningan kri troxyang deng anlo asini tum ke phacheng speaker hal suni tum ke richumili hamunle pastor lo
aprang NKB evangelist lo muya singtron alang le pon sintum hang dam cheng lo an mi choi jai mek program ke cheng mang ke on li thanji la han lo si pining surini reng ko da thom mationg pini tarik krep ho sinitum rong tharwe baptist monduli pen pini an kimi gichu bola bakso ajai mek otai great roxia na phong nilitum chupon lo la si aprang si nilitum ke la han lo ke cheng hot ke la han lo sinilitum adon na sansi nitum chupon rep lo setame nitum non ga don do lo posi pen non ilitum le pinchong bong kali la po hako pen si ke pinchong tekang phurkimu posi nilitum chingwai lo monduli tikon bor tumben pen chingwai si kali lo non bang adon da do lo posi ilitum adon tin ba bang chore ba mang un ilo la si kidu ke plang ta do la pen himejang re ta do posi ilitum monduli si chora pen nang kun ilitum dikon bor atum pen ilitum chingwai si ilitum batai great oxygen phong piningan nitum choklong lo ho Chukki hola pen Sonjit Crew Karbing Long Live Bokajana long road safety weeks ke paman pon arani palong nia di malong accident alam ki ke klangdun Bokajan police station ang kang national highway thongkep ra sirkep atowar CCI get along karabang auto phan ke patong ahir kang tangrak anpindo kopai ke me monit atum ke thang thelang pusi birta longpon birta kilong duna tenki pinini phai krep horni ani kang sam por phai ke thomra mini thongkep a por malom ihu Maruti Swift AS098758 bang ke pachat pikajok ihum towara kum ke pasang kok auto registration number AS09BC2817 apan ke patong phirajok pinangan akahilo an pachidatlo kopai ke me ke patong hut monit kavidet ajok monit atuma bang apran pen joklo api Bokajan police atum adiman palidun si humni an apanta Bokajan PS along pondetlo Halapu National Highway thongkep rasirkep atowarle thot taklang solong ihum Hyundai Creta aphan Bolero Neo abang anung pen ke patong duna job humnia garita pinangan hingno ponlo lapalong ni ka chetong alam kieta Bokajan along pini road safety week ke paman panhut Assam Transport Minister Parimal Sukla Baidia kevang aprang jong si alam ki dopon koklo Bokajan penanan terang Karbing Long Live Tangte pini Karbing Prime Time berita ke lapuan si kang ton poniklo